Hello, apni khan ke loina ani ase Nagamese News. Ajikali laga zamana te maiki khan bi alag alag kam te mota khan logo milai kena nijor pet pala aro family ke support kurina thaka dikhi pai ase. Aji yat dikhibo duita maiki kun mistri aro jukali laga kam kuri thaki ase Medziphema town te. Ahibi tai jun laga inspiring kahani ami khan laga reporter Sungmo logo sabo. 10 saal laga bitor te ghor bishi bona dikhi pai ase, especially Dimapur te ghor bona toh bishi hoi jai ase. Aji etu khan laga alag alag side dikhabo, kenika etu ghor khan toh mota khan hi nohoi, hoile bi maiki khan bi bona bole pare koi kena, aro etu ke koi dignity of labor. Moi laga Manju ase naam, moi toh jugali kore. Moi naam Pushpa ase, hoile mistri kori ase. Kam kura toh training loise na nai? Training toh loa nai, training loa nai, hoile moikhan ene khushi para kuri ase. Moi pala toh jugali kuri thakise, itya mistri kura toh hoile 1 saal hobole hoise. To apni duijon toh shadi kurise, shadi shuda? Shadi shuda ase. Moi bi shadi shuda ase. To apni khan la mota khan pra apni khan etu kam kura toh takhan toh apni khan la opor te kinya, takhan la bhabna toh kinya ase? Eku bi nakoi, hoile bi khushi ase tai khan bi. Tai khan bi kuri thake na, mota khan bi aru moi khan bi kuri thake. Hoi. Hoi, mota thaka time te mota kore na, hoile bi mota bi khushi thakise. Hoi, mota bi olop solop kam kore, moi bi kam kore na, kam kore na, olop help hobo koi kena na, kore sile khushi parai. To etu itya banai thaka building to apni khan la ase? Nai, moikhan la nohoi, malik la ase. To apni khan bi malik pra ekta maiki hoina etu kam dia to, apni khan ke trust kurina dia to, apni khan bi etu opportunity te pa to kinya feel kuri ase? Nai, moikhan maiki hoile bi na, ekta malik bi moikhan nimite biswas thaka nimite bana dia ase. Malik ke bi moi khushi ase, maiki ase kina kam eneka biswas kurina tahan kuribo dia to, moi malik te bishi khushi ase. Ekta mota dominated society te maiki khan enika kam kuria tu expect nakure, kile koile ghor bona kam tu mota khan para hi paribo koa laga bhabna te ase. Hoile bi Pushpa aro Manju para dikhai dishe ki kam hoile bi maiki khan nijor ke empower kuri kena mon para kurile tu bhabna khan sob pungchi bole paribo koi kena. Etu moikhan la samaj ta hoile, maiki khan la samaj ta hoile, maiki khan eku kam kuribo napare koi kena thakise. Itya ta hoile, maiki manu kile napare? Mon dise koile sob pare. Paria kina hai moikhan bi kuri ase. Etu mon nia dia khan toh hoile naparibo. Maiki khan napara la ki ase, sob pare. Poila toh hoile khali mota manu pare, maiki eku napare koi kena thaka la thakise samaj khan bi. Itya toh hoile age age maiki khan he bori kena ja ase, samaj te bi ja ase.